Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta nelihin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake nongnam chethangtong Karbi Lunamar channel along cheparjandun theknei abangphu abangphi atum, akehai Joyram Bey lapen ke akehaipi Rupjili Lekthepi, alanglitum non Karbi Lunamarjan kimi cheparjan pon ilitum thekpon-ik longji. Labangso Lunamarjan amen lake Ar-e Kelok. Ar-e kelok, kangsam ason, timi thipne sine along. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo alunsepe atum, lunsepo Chingbai Tisso lapen ke lunsepi Nitu Timungpi. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Omit Rongpi, alangli lake Nongklar Studio pen. Labangso alunjir lyrics lapen tune abangphu lake lunsepo Chingbai Tisso. Labangso Lunamarjan along director of photography abangphu lake akehai Basistha Hanse, direction abangphu lake akehai Jorson Bey. Labangso Lunamarjan along producer abangpi lake akehaipi Prima Teronpi. Labangso Lunamarjan nonsi cheparjan pon-ik longnang. Ilitum kadokave sitame prapjin pen labangso Lunamarjan Ser Production YouTube channel along langpon-ik longdap rangpo. Lapen ke nanglitum komat matsi lunsepo Chingbai Tisso lapen ke lunsepi Nitu Timungpi alanglitum lun rapet alun karju ning chingsam-ik nainailo comments along tokpon-ik ra pachini pon-ik tha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ningje thelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ik velo. Kardom.